Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ho Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, la partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50. Iha sesta-feira, loron 28 fulan Novembru, tinan 2025, Timor-Leste selebra loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50 iha territóriu nasionál, maibé líder balun la partisipa iha selebrasaun loron istóriku ne'e. Líder hanesan Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, inklui Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, la partisipa iha komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 50 tinan ne'e. No tuir informasaun ne'ebé jornalista sira asesu iha terrenu, Xefe Estadu ho Komandante Jerál la marka prezensa iha eventu importante ne'e tanba failansu husi protokolu. Hafoin remata serimónia, Vise-SEMFA, Major Jenerál Calixto dos Santos Coliati, informa, Jenerál Falur la tuir komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50, tanba iha hela lisensa servisu nian. Señór Jenerál Xefe ohin nia la partisipa, tanba nia iha lisensa. I ha'u mak hanesan interim Xefe Estadu Maiór Jenerál, ne'ebé ha'u ohin mai partisipa, lori reprezenta nia naran hanesan Xefe Estadu Maiór Jenerál. Portantu, ida-ne'e fila fali ba ema. Se nu'udar líder, tanba loron ida ohin ne'e loron nasionál. Ne'e la loron serimónia aniversáriu ema ida nian, indivíduu ida nian. Aniversáriu nasaun, povu, rai de Timor Lorosa'e. La iha razaun ba sede, dezde líderes ba to'o maubere ida be iha, maubere ida be ai-leba ne'e, hotu-hotu nia espíritu nasionalizmu, patriotizmu. Hadomi rai ida-ne'e, rai hela ezemplu ba povu ida-ne'e, rai hela ezemplu ba jerasaun ne'ebé tuir hotu. Katak hadomi rai ida-ne'e, la'ós hadomi indivíduu, la'ós hadomi grupu. La'ós ne'e de'it, iha mós líder nasionál sira, hanesan eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, inklui eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, mós auzénsia iha komemorasaun loron istóriku ne'e. Nune'e mós membru governu no membru Parlamentu Nasionál balun la hola parte iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál tinan ne'e, inklui povu sira ladún partisipa ativu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.